Chuang zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei June zang 26, chamtan pat bammei Lu Machunlongmei local daily newspaper tuang kapi swmei cham meic guayna khang pa ndauhlou e. Reyliangmei khou, Manipur khou lungc bammei Kuki-Zo nunc rui Union Territory demand swna rally daina tat kan the. Tat kanmei June 6 nunc Kuki le Meitei kak khou banthau akhiam khou ruina kabam baih baih thangc pak tam gei kanmei nunc, Jiribammei nunc kaniw kai han guang kahow bam dat gei the. Urban Local Bodies, ULB election hei June 26 khou rui tatkei khang Nagaland government lui chamdan bam the. Lok Sabha tuang Member of Parliament, MP guay asei hei oath taking laa kan the. Kaniw pang khou tei Congress MP Alfred K Arthur khatni Bimol Akoijam kanei ni laa kazauh kan the. Meitei ti hei Scheduled Tribe, ST list khou kazauhlou khang report kanei hina guang nimei August bu lungc khou centre thangc tiku nina the twna Chief Minister N Biren Singh khang World Meitei Council, WMC ruina open letter khou sa kan the. Kuki rui Naga ta rih sw puni twmei social media akhatni viral message tat bam e, tiki Kukimei rui clarify sw dat kan e. Atau Manipur state khou pat bammei katuakmei khatni violence lon khou hei Communist Party of India, CPI rui gay khang lam bam e twna asei Manipur lam press conference Imphal khou bam khou tei sa kan the. Drugs sinswmei ta tii nthak khang awareness campaign swna bike rally Tamenglong khou lang kan the. COCOMI Women's Wing rui protest tatkeina minister akhatni MLA guay ta resign sw khang demand sw kan the. Congress rui Tuesday tingzin tei rui senior party leader Rahul Gandhi ta 18 Lok Sabha opposition leader khang kadahlou kan the. Dalanei Euro Cup 2024 tuang 9:30 match khou tei France khatni Poland kanei rui sanana 1-1 rui draw tat kan the. Akhat da ruina Austria akhatni Netherlands kanei sanapui ganv khou Austria ruina 3-2 khou ngamlou kan the. Second match 12:30 AM tuang match khou Denmark akhatni Serbia kanei ruina 0-0 draw tat kan the. Akhat da ruina England le Slovenia sanapui ganv khou 0-0 draw tat dat kan the. Athuan ICC Men's T20 World Cup 2024 khang charuk keipui ganv khou South Africa khatni Afghanistan kanei rui sanalou puni. Asei tuang kapi swmei cham thu khou rui luailou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.